Nyob zoo kuv ib tsoom saib sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb sawv daws los mus saib txog peb ua kub hav dej. Pab nram no tab tom nqus dej tawm na, yuav muab cov dej no nqus kom tawm kom tag, yuav rov qab kaus ib txheej pub hauv no kom ti nkaus qab tim txwv los mus, kom tau cov av puag hauv no los mus kom tag. Ob, tso mab tso suav tuaj, yus teb yus chaw lawm ces lawv yuav ua kom tag kom du li lauj, lawv yuav tsis tseg loob tseg tsav lauj. Nej soj qab nrog kuv saib nawb seb yuav ua kub li cas na. Muab thaij thaij tso rau hauv no lwm hnub yav laus thiaj tau saib xwb na. Nim saib, cov no ces yog ib co av kub tab tom npaj rau saum tsheb yuav coj mus na. Tam sim no dhau puv tsheb lawm ces tsheb tab tom pais sawv tsev kev tseem pais no lawm. Ob, tuaj ua zog khwv nyiaj tsis yog yooj yim li na. Ntawm no yog lub vas thib 30 lub 5 hlis ntuj xyoo 2024 lawm na. Twb yuav mus rau lub rau hli, twb yuav mus rau ib nrab xyoo lawm na yom, rov qab tshuav rau lub hli ntxiv ces tag ib xyoos lawm, twb khwv tsis tau nyiaj dab tsi, twb yuav sij hawm twb yuav dhau lawm thiab na. Ib tsoom saib sawv daws, ib xyoos ib hlis laus mus lawm zuj zus lawm thiab. Ua cas tej phooj tej ywg khwv nyiaj luag tej ib xyoos ib lub tsheb tshiab xyov yog luag khwv luaj li cas na. Zoo li yus ces kawg zoo no xwb. Tej saum tej roob no nws yog ib co roob, toj roob ncuav pias, toj roob lawv tso nyuj tso twm rau, lawv kuj muab tseb nyom ntsuab xiab xiab li qhov peb pom no, nyuj twm nyob khiav roob ntws, nyob tau kho siab zim xwb, nyob teb chaws Xam Nwm. Sab no ze rau Xam Nwm tsawv lawm tab sis nws tseem khwb rau Luam Phab Npas na. Cov FC cov phooj cov ywg leej twg tuaj rau sab no no los thiaj vam thiab cia siab tias yuav paub tias sab no nws yog tseem tshuav tsiaj coob kawg na. Nyob tej saum tej roob teb no, xyoo no txiv xyoob chim txi na, qaib qus mas qua nplawg ntias rau qhov peb pom no xwb. Yog muaj phom nqa phom tuaj lawj hauj lwm no ces yuav lawv mus caum qaib qus, caum nas caum noog na. Saum tej roob no ntsuab xwb xiab no, nas thiaj yuav nyob ze ze zos xwb, thiaj nas thiaj yuav tshuav tus puav thiab. Tiam sis mas hais txog qaib qus xwb tshuav coob kawg na. Nram tej kwj ha no ces txiv xyoob khim daj rhwb rhuv tseg xwb. Yog tias mus tuaj zov nas tua ib hmos ib ob phom xwb no nyaj yuav laib tua thiab na. Tab sis tshwj xeeb tshaj plaws ces yog cov qaib qus na, lawv hais tias coob tshaj plaws li. Xyoo no muaj txiv xyoob khim ces qaib qus los noj txiv xyoob khim ces qaib qus coob tshaj plaws na. Tuaj ua zog tsis yog ib qho chaw tham mab das. Kev tuaj ua zog yus nyob yus ib qho, yus nyob yus ib rab ntuj, vaj tse nyob vaj tse ib rab teb, poj niam nyob poj niam cov me tub me nyuam. Yog peb cov niam tsev, lawv yuav siab ncaj ncees, lawv yuav hlub yus tiag, ces lawv yeej tsis deev hluas nraug na. Qhov no kev ua dag ua zog no yog ib qho kev uas qhuam xiaj loj tshaj plaws rau hauv yus lub cuab yim neej. Koj tsis ua dag ua zog, koj tsis muaj noj muaj haus, poj niam me nyuam txom nyem, luag tej yuav saib tsis taus yus, poj niam los twb tsis xav hais lus rau yus thiab. Koj yuav mus ua dag ua zog, lub neej muaj noj muaj haus li xwm teb xwm chaw, ces yog yus poj niam siab tsis tiaj plawv tsis tus ces yuav npaj deev hluas nraug thiab. Peb ua ib yim neej nyob ua ib tug txiv tsev mas nyuaj kawg nkaus. Tsis tas koj tsis hais los zoo li ua dhau heev dhau lawm, koj hais los zoo li yus tus niam tsev ntawd nws yeej muaj lub siab tsis puab yus lawm thiab. Peb ua zaj twg los yeej nyuaj tshaj plaws na ib tsoom kwv tij tsoom saib sawv daws. Es yog li no, peb los sib ntsib txuas li no xwb, vam thiab cia siab tias cov phooj cov ywg cov FC sawv daws nej yuav noj qab nyob zoo, thov kom nej khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau thiab na.